Нумай ачаллӑ ҫемье пулнине ӗнентерекен удостоверение малтан 2 эрне туса панӑ пулсассӑн, халӗ ку документа 2 кунрах илме пулать. Кирлӗ хут хутпа 7 хут ҫурӑ хӑвӑртрах тивӗҫтернин ҫимӗҫӗ «Тухӑҫлӑ регион» проектпа тӑрӑшни. Вӑл Росатом пӗрлешӳпе килӗштерсе ӗҫленипе пурнӑҫланать. Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерствин пуҫарӑвне 2023 ҫулти чи ӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫ тесе палӑртнӑ. Кун пирки «Тухӑҫлӑ регион» проект мӗнле пурнӑҫланнине тишкерекен ӗҫлӗ ушкӑн ларӑвӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑваш Республикинче хальлӗхе 17 пин ытла нумай ачаллӑ ҫемьене шута илнӗ. Вӗсен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫемье ҫулталӑкӗнче вӗсем удостоверенине кӗске вӑхӑтрах илееҫҫӗ. Ҫак «Тухӑҫлӑ регион» проектпа ӗҫленипе пурнӑҫланать. Сӑмах май, ку енпе Чӑваш Ен 2020-мӗш ҫултанпа тимлет. Халӗ «Тухӑҫлӑ регион» проектпа тӑрӑшма пуҫланисен хисепӗ 86 ҫитнӗ. Паллах, усӑллӑ та витӗмлӗ ӗҫсем те нумайланаҫҫӗ. Ӗҫ тӑвакан органсем, муниципалитетсем, пӗрлешӳсем тӑратнӑ 527 проект ӳсӗмӗ пурах. Вӗсем вӑхӑт тата укҫа перекетлеме май параҫҫӗ. Патшалӑх тата муниципаллӑ нумай пулӑшӑва илесси те ансатланнӑ. Техникӑна техосмотр кӑларасси, шутлавпа техника докуменчӗсен копине парасси ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Ларура лайӑх кӑтартупа палӑрнисене «Тухӑҫлӑ регион» проектпа перекетлӗ ӗҫленине кӑтартакан сертификатсем пачӗҫ. Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.